Azul, azul, akka tettwalim sbeɛdeɣ ɣef Tizi Uzzu ass-akini. Wwiɣ-d abrid akini yettawin arma d At Ḥmed. At Ḥmed, Ayt Ḥmed, akken teẓram daki i nḍel, u diɣenni d taddart n Ccix Muḥend Ulḥusin avant tout. Donc, rziɣ-d ass-akini, c'est l'occasion bac ad ṣewwreɣ kra, ad ṭṭfeɣ kra n ttṣawer, wagi d abrid yettawin ar taddart At Bucqur, akka s-qqaren, voilà. Donc, ruḥeɣ-d, muqlet kan iberdan, qwan iberdan, qwant tudrin, taki d tabelluṭ attan teqqur. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kra n ttṣawer akini, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ama di TikTok, ama di YouTube, Kabylie News Télévision, neɣ TikTok Kabyle, neɣ Muḥend Saɛid, à vous de voir. Voilà. Tanemmirt, ar tufat.